Lakha sirkep amreng MEC constituency ang kangjur kendeng along jang mini phai cricket thomarni PHLC MP candidate jai katharapan cheng mori pongsi pen ingthum arni si hem pumukrang aklam along vote kerek amai thi paman pon Mailong PHLC amreng si amai pulaglin hansi ka chipehem pupona mailong aluhiaman pen PHLC Central Committee amai puan partai PHLC MP candidate jai kathar Bikram hanse Dhoneshwar rongthar Horsing Timo tum chetongdu bangso mailong inglong asop han aning ka chithia raratum mati don trokep si BJP la pen Congress raratum PHLC long chingbe dungdun ti Madu sitami mithanga khaila pen mithanga long liphilang ka bawir det ja phana bangki aning hang helasi piniar nia bangki inglong asodo ana bangki mithanga long ka ching hona jok EPHL se long nang chingbe dung bom tanglu si je ai ka thar pen ning je pon mukrang pathuak klamalong ni tung EPHL yak tong lo la aning arong ping aning MP Athema jokta adet ki virji akhai ke kachipi virji phan ke jokta ning dokdi jokta nitum karbi inglongara tum anta chelang petpen ekhai lapen elong ri kachirai dia phansing non labangso a electoral battle labangso a ron vote ki pia ron abangke nitum che dan bek ko kadu vitumta lapen ke APHLC phansi pe high bek ko pinya amelong bang trok ner don trok kebra ner kep atum BJP pen Congress pen dak nang join dun no pini APHLC long pini armung kwan bakti toy sir pini 6,000 so 7,000 bakdo pini cheto nangli kwan learning thepon pini la anar mung chetong pen nangli kwan avot pen si iphone ni puning thela ni tum kado be ke 7 lakhs ke mati di 7 lakhs ke ni tum 5 lakhs ke long ni si chini lo Bangso mailong kadok kawe bangsuri trok so se raratum chetudun News report KTV News